otra. Paul. ¿Sabes cómo se llama? Sepa la verga. ¡Acá está, güey! Un tronco, güey. La lumbre en grande, güey. Y que nos caguen, güey. Nomás prende otra hora, güey. O más. Más dejen que explote esta botellita. No mames, quítala. No, güey, ¿para qué se da? No, Nada, no podía. órale. ¿Qué pasó? ¿No crees que llegamos? Se desmadre usted. Ya cálmense, culeros. Estabas en el baño, güey. No, güey, estábamos echando desmadre. Como estabas en el baño, ¿sí te acuerdas lo que te dijo, güey? No, ¿qué me dijo, güey? No me acuerdo que te dijo una mamada, güey. Cada rato. Para lo único que sirve. ¡Cállese! ¡Cállese! Tampoco. Dejé dormir. Quita. Me quedé sin voto. ¿Gritabas? ¿Es en serio? ¿Qué? ¿Tú no eras el que gritaba? No, era de con ustedes. Hace que era... No, güey, de mi lado no era. ¿En serio qué? Le iré por la puerta. Sí, yo sí, güey. Porque nosotros no gritamos nada. ¿Qué decían? Era el pope, güey. El checo. No, güey, eso no, güey, está el húmedo, güey. Bueno, está bien. Tú eras el que estabas gritando, ¿no, güey? Que era en serio. Miramos que habrá el pinche palo. ¿Porque quién era que estaba gritando con ustedes? Nosotros tres, güey. Tú estabas gritando, güey, hágase pendejo. Sí, yo soy pendejo, güey, no sé lo que no. Esos güeyes andan enfermando en los árboles. No mames. Tranquilo, güey. Va a caer la verga. Por andar gritando, por tal árboles, güey. No, pobre doctor, yo creo ni durmió mi madre. Mames. Que no, güey. Como quiera, pues el pastrana le vale verga al pastrana. Pastrana andaba haciendo una manuela. Me hice 3 puntos, no me puedo. ¿Cómo de que no? Pinche ronquidote, no mames, profe. Dormida. Ya le iban a picar. Yo me escucho cuando ronco. Y escucho lo que hablan los güeyes. Sonaron a los pendejos. ¿Qué le decían los Muy adentro de mi ser, dije, van a la chingada. Lo que estaba viendo una noche, profe. Sí, No te empujaba. porno, profe. no Así un pusadero. están buenas, se supone. Profe. ¿Qué tiene? La neta, güey. Esos pinches croquitos no van a prender, güey, me caen. Están húmedos. Mejor méteme un solo esa chingadera. Cabrón, nada, y para que se quede. Pero es que si apenas lo prendimos no había ni cerillos ni encendedor con puro... Con pura escoba. La van a ahogar. Vea con qué la prendimos. Ah, pero. Soplando con la escoba. Ah, sí. A huevos, somos chingones. La pura pinche escoba. Yo sea, si no les parezco, para barrer. Oye, este güey. ¿Usted para qué chingón, profe? A todo. Oye. Un parozote, pues. No, así me hizo Dios. No hizo presumir, nomás. Sí, soy Pinche parozote, va. A ver, ¿tú para qué eres chingón? Yo, Sí. con la Manuela. A ver, yo también. Si nos sentamos en un camión, cargué las cosas y hasta puñetas. Pues la lleva más lejos. Pinche parozote. ¿Y usted perdió? No, ganaba y perdía. Ya cuando iba a la cuarta puñeta ya perdía. O sea que siempre ha sido de carrera corta, profe. Pues sabes, si te animas. O sea, Oh, bueno, pues yo qué. Es un güey, ¿cómo es la de
metiste en pescuezo, ahorita te digo, güey. Dijo, no, vaya la chingada. Mira, ya va agarrando, Eso fue lo que le dije, profe, pues si quiere, ¿quién la aprendió? Yo,